kümtsü lau alokivi petha pesü tsü ani. Amhakhi 6, aghizani tsala, 2023. Ishi aghikha süsa kithe akhoto khami pini. Amhakhi 5, asüzani tsala la BT Business Today süsa kithe lono India ghakhu Manipur State la Meiteimi kiptimi lakhi Chingkhei Nganbi Mayengbam na pikeu no Manipur State la ishi kutolo Meiteimi qo ngo Kukimi qo no aghi shi akeu ghenguno petrol me ye liter 1 la ghuka 200 shivai ipi. Eno atekshi meghi püzü kg 1 la ghuka 30 shichekeu ye itehi atekshi kg 1 la ghuka 60 shivai ipi. Eno alu meghi kg 1 la püzü ghuka 15 shichekeu ye itehi kg 1 la ghuka 40 shivai ipi. Itaghi avukhu athi 1 la ghuka 6 shichekeu ghi athi 1 la ghuka 10 shivai ipi. Akhu süsho penikeu ghenguno camp kutomo la ngua keqo ghi achukukusho kupukuno shimla vekeu ghenguno mizüthikimi kutomo ani ipi. Amhakhi 3, tupulani tsala la Watcher Guru süsa kithe no pikeu no Russia ghakhu ngo China ghakhu no aghakhu 21 khakhikeu BRICS ipikeu la membership luni shiakeu ghakhu ye Asia continent lono aghakhu 41 shivai ipi. Russia ngo China no amqo khakhikeu BRICS ipikeu hipau kimiji ye United States ghakhu ghuka value aghulou shipenikeu ke ipi. Eno aghakhu 40 dolo Asian continent la aghakhu 16 ye BRICS ipikeu mqo hipau la member shini shivai ipi. Eno panongu no United States ghakhu ghuka lono lhidi shimo veni pi kha thavai ipi. Amhakhi 5, asüzani tsala la The Hindustan Times süsa kithe no pikeu no Russia ghushimi qo no Ukraine ghakhu Dnipropetrovsk phughi lo drone ghushi nanu mla chekeu a lakhi ye bomb lono shipsa vetsai ipi. Eno tileno Ukraine ghushimi 550 shou vekhipithivai ipi. Amhakhi 4, tughakhani tsala la The Hindustan Times süsa kithe no pikeu no Russia ghushimi qo no Ukraine ghakhu capital Kyiv phughi lo akeu kungu a lakhi ye cruise missile bomb khami vesü vetsü no shipsa vetsai ipi. Itaghi Ukraine ghushimi qo no amkhu lukeu lo drone peitha no Russia ghakhu Crimea yeghi lo bomb vesü vetsü kelo kungu chephi lono Russia ghushimi qo no veklo khivetsai ipi. Itaghi Hindustan Times süsa kithe no pikeu no tsala Ukraine ghakhu no Russia ghakhu Moscow phughi lo shikipiviki lakhi shou bomb vesü vetsü keu shiaye süshol penikeu ghenguno shelter lakhi United States ghakhu ghuka 431,000 peitha no mlani shiani ipi. Amhakhi 5, asüzani tsala la Hindustan Times süsa kithe no pikeu no India ghakhu Odisha State Balasore District lo amhakhi 2 muchulani tsala la train accident shikeu lo timi 288 thive no timi 1000 izafe keu ghenguno United States President Joe Biden ngo panipu Jill Biden ye ighono amlo ime ani ipi. Eno pakuma kiminpu likhi kumono Japan ghakhu Prime Minister Fumio Kishida ghi ighono amlo ime ani ipi. Amhakhi 5, aghizani tsala la The Hindu süsa kithe no pikeu no Afghanistan ghakhu capital Kabul phughi lo totimi qovu university kiphiki lakhi lo totimi kiphimi 80 no panongu khuna la tüghü aghi keu ye mtha no chuve ipi. Ikemu tüghü mtha no chuve keu ghenguno totimi khiji thive no khiji ime ani kela pisümo. Asa kithe no pikeu no Afghanistan ghakhu Taliban yepeka no Afghanistan ghakhu limi qo shou ayeza mla keu no totimi qo ye yekala tsügho shou phinikeu ye lakha ani ipi. Amhakhi 5, asüzani tsala la Cable Network News süsa kithe no pikeu no Myanmar ghakhu lo civil mi qo ghi alka peithal keu shivai ipi. Myanmar yepeka ghushimi qo no civil mi qo sasü aghi shi akeu ye ishi kutolomo tanphei ipi. Ikemu ayeza kithe mla phelkeu hipau ye Myanmar yepeka junta ghushimi qo ghenguno ighono akümsa pu lakhi shivai ipi. Amhakhi 4 tsala la Punching News süsa kithe no pikeu no Sweden ghakhu la sports lakhi aighi khala kütaumi ghakhu no shichemo keu lakhi shini shiani ipi. Eno tiye totimi ngo kiptimi dola akimthe kumo keu kümla ke ipi. Eno tiye atsala lo khonda tsüo kiveni shiani ipi. eno apinedo tsügho lunani ipi. Eno competition tipau ye xaküthamiqo likhi kumo no ju akeqo ghi xaküthamiqo toi khunoqo no tokulu shiküzü kelo akümsütsa pilnani ipi. Eno sports tipau je ye Tech European Six Championship ipi. Eno tiye Amhakhi tache anighini tsala la huthuni shiani ipi. Ishi sü akithe hipau do nongu kümtsü shikimthi.